Peb tuaj yos hav zoov ces hmo no tsaus ntuj ces ntes tau peb tug qav li no na. Laib peb tug qav no thiab. Thov laib lub plawv iab loj no na. Lub plawv iab no mas yog muab ci noj mas qab tshaj plaws li na. Hmo no ces laib lub plawv iab thiab laib peb tug qav xwb. Lawv tseem mus ntes qav tsis tau los na. Qhov no ces yog kuv tus txiv tsev los pub pem taug dej nqis hav los nws pom nws ntes los thiab nws thau lub plawv no los xwb na. Ntes laib peb tug los xwb na, ib pliag seb lawv ho mus ntes laib npaum li cas los na. Peb kuj tuaj txog lig lig thiab ces mus yos tsis laib deb ces mus ze ze ntawm tej ntawd xwb ces kuj tsis laib tsi li thiab. Peb ntes laib qav ntau kawg na. Tag tas mas laib ob peb tug xwb na, tab sis mas rov qab mus ntes los ntxiv laib ntau kawg na. Laib tib co qav nto xwb na. Qab tshaj plaws ncej puab dawb paug xwb na. Laib qhov no thiab, laib ntwg no thiab, laib qhov no, laib coob kawg, laib ntau kawg na. Peb tuaj ob peb leeg thiab ces peb yuav muab tseev ua hmo noj, ntau kawg li os. Tib co qav nto ncej puab dawb paug xwb na, tib co loj loj li no xwb na. Kuj muaj ib co me me li no thiab. Pais pom lawm ces yeej ntes kom tag nrho li na. Rab riam no npub npub es tsis tshua ntse. Tseem tshuav ob tug mus tsis tau los thiab na, yog ob tug ntawd los mas tseem tau ntau tshaj no na. Tus dej no tshuav ob tug tsis tau los na, ob tug ntawd los ces tseem tau ntau tshaj no thiab na. Tus dej no nws tiaj tiaj xwb tab sis mas muaj qav kawg. Peb txhom me ntsis ntawm tej chaw nyob no xwb ces twb tau ntau li no twb tau noj na. Es tseev niag loj loj no rau. Txoj ncauj koj rhaum lub qab es koj hle nrad tuaj mas ciaj mas. Rhaum tso lub pob, koj ua tau tshav lub qhov ncauj tsis tau dua, tsis tau laib. Loj tshaj plaws na, ncej puab loj dawb paug li no xwb na, ntxim qab kawg li na. Cov qav no muab hau lawm mas qab kua thiab qab kawg nkaus li na. Hau laib lawm na, hau laib ib lauj kaub qav li no ntxim qab tshaj plaws li na. Kua ntshiab si ho ncej puab dawb vog li no xwb na, ntxim qab tiag tiag li na. Peb txhob txwm tuaj yos hav zoov tuaj noj tha mab xaj li no xwb thiaj qab no na. Nqa pais tom tsev ces noj tsis qab li noj tim hav zoov no na. Peb yuav noj mov ntawm lub chaw no. Laib es ib lauj kaub qav thiab laib lub plawv iab no ces yuav noj lub plawv iab no thiab na. Noj lub plawv iab no nrog lauj kaub nqaij qav na. Phov muab lub tais rau mas, muab rau hauv lub tais mas. Qab kawg nkaus na. Noj plawv iab li no mas laj siab tshaj plaws li na. Cov no yog plawv vais thoo na. No ces yog plawv vais thooj. Tus no ces yog plawv vais thooj, cov laus ces nyiam tshaj plaws li na. Cov laus qhuav qhuav siab ces nyiam tshaj plaws. Kuv los kuv nyiam noj kawg thiab, yog muab hau xyaw nqaij nas tej no kua me ntsis iab thiab, tab sis mas yog tias muab ci li no noj lawm ces nws tsw tsw qab thiab muaj ib tso qab zib ces qab tshaj plaws li na. Kuv tus txiv tsev no mas ntxim qab tiag tiag li. Ho muab es riam hlais tsuag tsuag mas txhob ua si li ko mas, muab hlais tsuag tsuag ua tej vog tej vog mas. Muab riam los, muab es txiav ab rab ntawm. Muab hlais tsuag tsuag ua tej vog tej vog ces nyias noj nyias khaws nyias xwb na. Ntxim qab tiag tiag lawm. Hlais li ko mas, hlais li ko xwb os, muab hlais tsuag tsuag ces noj ntsws kua txob na. Peb coob coob peb yim leej nkaus na. Npaj no peb tuaj laij mas noj plawv iab thiab noj nqaij qav. Tag kis seb ho yuav noj dab tsi na. Peb noj mov no na. Ntxim qab tshaj plaws li na. Es lawv pab txiv neej noj pem no na. Coob coob ces lawv noj pem no. Ho peb peb leeg poj niam ces peb noj nram no na. Coob coob ces tsis tau kev ces peb noj nram no na. Li ntawd cov phooj ywg sawv daws los nrog peb noj ua ke na, los nrog peb noj plawv iab thiab, noj plawv iab thiab noj nqaij qav, noj ua ke na, qab tshaj plaws li na, nrog peb noj ua ke na, hmo no na peb noj qab tshaj li na. Nag hmo ces peb laib ib co ua hmo na. Lawv rov qab mus ntes tau ib co tshuav ob ntwg no na, tag kis no ces peb yuav noj ob ntwg no ua tshais na. Peb tuaj pw ntawm tus hav dej no muaj qav tshaj plaws li na. Nag hmo tau ob ntwg peb ua hmo ces tag kis no tshuav ob ntwg peb ua tshais na. Noj hmo tag ces cov txiv tsev rov qab mus ntes lawm ob ntwg no na. Muaj qav kawg nkaus li na.